Shawng nnan e, ngai hku na ndai KBC online hta mungga htawn tsun na chyeju lu ai gaw, Karai Kasang laksan jaw ai chyeju langai re hpe hkam la let, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai zawn, shatsam ai myit su kanu kawa ni yawng hpe chyeju dum ai lam shawng nnan tsun mayu nngai law. Dai ning 2021 ning a anhte a lashum ga baw rai nga ai. Tara rap ra ai lam hkanu zawn lui nga u ga, ngu ai ga baw hte, dai ni na mungga hpe htawn tsun na nngai. Hpa majaw nga yang, ndai gaw anhte hpe Karai Kasang shingran jaw da ai, shingran ga, ga baw nan re ngu ngai hku na hkam la hku re. 2011 ning, anhte majan kalang bai byin wa na aten hta, anhte ga baw gaw, anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Ya dai ni, tara rap ra lam n nga ai ngu ai ningmu ni a marang e, mung masa lam ni kasu kaprawng byin wa na aten hta, anhte hpe Karai Kasang shingran jaw ai ga gaw, tara rap ra ai lam hkanu zawn lui nga u ga, ngu ai rai nga ai. Anhte ndai ga baw ni shaw ai majaw, ning re mabyin lam ni byin wa n rai. Ndai zawn re ni byin wa na re hpe Karai Kasang anhte hpe shingran jaw ai ga ni rai nga ai law. Dai rai nna, ndai tara rap ra ai lam hkanu zawn lui nga u ga, ngu ai mungga, anhte la da ai chyum ga ni hpe yu ai shaloi e, langai ngu na chyum ga hta, Amo daw kaba 5 daw kaji 24, tara malang ai lam hka zawn, dinghpring ai lam tut lui nga ai hkanu zawn lui nga u ga. Ndai chyum ga gaw, tara malang ai hte dinghpring ai lam lahkawng hpe anhte mu lu ai re. Tara malang ai lam hka zawn ngu ai shaloi, hka ngu gaw, anhte yawng chye ai hte maren, asak hte seng ai rai nga ai. Asak hka nu, asak hka hpawk. Lahkawng hta gaw, jasan jaseng ai ngu ai, chyoi pra ai san seng ai hte seng ai lam rai nga ai. Masum hta ndai hka ngu ai gaw, lali ai hpe ngu ai rai nga ai. Lali shangun ai lam hpe ngu ai rai nga ai. Dai majaw, tara malang ai lam n nga yang, asak sum mat ai hte bung ai, sat kau ai hte bung ai, nsa sa ai mang ni hkawm taw ai hte bung ai, ndai tara malang ai lam n nga ai shaloi, tara rap ra lam n nga shaloi, anhte masha langai mi a asak hkrung lam gaw si mat ai zawn tai mat lu ai re. Dai majaw, Chyum laika gaw, tara malang ai lam hka zawn galoi mung matut n di re ai, ndai hpe jaw nga na, manang wa hpe hkrung shangun ai, lali shangun ai, san seng shangun ai asak hkrung lam hpe jaw nga na lam, Chyum laika sharin achyin nga ai re. Ndai gaw lahkawng hta, dinghpring ai lam tut lui nga ai hkanu zawn, dinghpring ai lam hpe yu ai shaloi gaw, Galati laika daw kaba 3 daw kaji 6 hta, dai hte maren Abraham gaw Karai Kasang hpe kamsham wu ai rai nna, dai hpe dinghpring ai rai nga ai shi a matu ngu ya wu ai. Karai Kasang hpe tsawra ai kamsham ai majaw, dai hpe dinghpring ai shi a matu ngu ya ai, ngu nna anhte kaji kawa Abraham hpe Karai Kasang tsun nga. Dai rai majaw, dinghpring ai ngu gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai, Yesu Hkristu hpe kamsham ai lam, ndai kaw na lu la rai nga ai. Ndai dinghpring ai lam n nga yang, tara malang ai lam de du wa na n loi nga re. Shaloi grau laklai gaw, ndai dinghpring ai lam gaw, hkanu hka shi hka gai zawn sha bai n re ai, hka hpawk zawn sha n re ai. Dinghpring ai lam gaw tut lui nga ai hkanu zawn rai nga u ga. Dai ni tsawra ai nu wa ni e, anhte dinghpring ai lam gaw hka gai kasha zawn, hka shi kasha zawn sha madu ai baw n rai nga ai. Chyum laika anhte hpe sharin ai gaw, ndai mahtang gaw anhte hta hkanu zawn dinggrin dingnawng e lui nga ai lam, anhte hta nga ra ai asak hkrung lam re. Dai rai majaw, dai ni anhte tara rap ra ai lam ntsa kaw du lu na, hkawm lu na, hkan sa lu na, nga nga lu na matu gaw, anhte a makam masham hpe grai gaw sharawt ra nga ai, makam masham hpe shalaw shajat ai asak hkrung lam hta anhte sa ra nga ga ai re. Bai na anhte lata da sai, Chyum ga lahkawng ngu na gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 8 daw kaji 31, 32 rai nga ai. Dai re ai majaw, Yesu gaw shi hpe kamsham ai Yuda masha ni hpe, nanhte nye a ga hta agrin nga myit yang gaw, nye a sape teng teng nanhte rai nga myit dai. Tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na marin dai, ngu nna tsun wu ai. Yesu a ga hta grin ai shaloi, madat ai shaloi, sape teng teng rai na, shaloi tengman ai lam chye lu na, shaloi shalawt dat ai hkrum na, anhte shalawt dat ai, shanglawt ai ngu ai ndai hpe lu la na matu gaw, tengman ai lam hpe chye ra nga ai, tengman ai lam hpe hkan sa ra nga ai. Dai hpe chye ai ni, hkan sa ai ni hpe she sape ngu tsun ai re. Shaloi sape ngu ai ni a ngu ai lam tai wa majing gaw, Yesu Hkristu a ga hta grin ai, Yesu Hkristu a ga hpe madat mara hkan sa ai lam rai nga ma li ai. Dai re majaw, anhte hta dinghpring ai lam gaw, Yesu Hkristu hpe kamsham ai kaw na anhte lu la saga ai hte maren, ndai makam masham ntsa gaw, anhte asak hkrung lam hpe gaw gap ai shaloi she, anhte a uhpung uhpawng kata gaw, tara rap ra ai, ndai lam ni anhte hta mai lu la re. Tara rap ra ai lam gaw, asak hte seng ai, dinghpring ai lam hte seng ai. Ndai lam ni gaw, tinang kaw na shawng hpang ra lam rai nga ai. Manang wa kaw na chyu hkan dagawt lu taw na hpe anhte n mai sharawng ai. Tara rap ra ai lam gaw, manang wa kaw hkan tam ai baw n re sha, tinang a kata kaw na, tinang kaw na shawng hpang ra lam re ai. Hpa majaw i, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 7, daw kaji 39 gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, Chyum laika hta tsun ai hte maren, dai wa a kraw lawang hta na, asak hkrung ai ntsin a hka nu lui pru nga na ra ai, ngu nna jahtau tsun wu ai. Yesu hpe kamsham ai masha langai mi a kraw lawang kaw na asak hkrung ai ntsin a hka nu, hka nu lui pru nga na re. Ndai hpe shawoi na ga zawn, yu yu si si hte ga shakya na n tsun ai Yesu gaw, ndai ga hpe tsun ai aten hta jahtau nna tsun wu ai. Masha shagu a kraw lawang gaw, tara rap ra ai lam, dinghpring ai lam, ndai ni gaw, anhte kaw na lui pru ra ai, ngu ai hpe, masha shagu chye shangun mayu, na shangun mayu ai majaw, Yesu jahtau tsun ai lam rai nga. Dai majaw, dai ni anhte tara rap ra ai lam hpe ra nna, kaga kaw jahtau marawn nga na, tinang nan tara rap ra ai lam kaw n hkan n sa ni n rai na matu, anhte hta grai ahkyak ai. Chyum laika gaw anhte hpe sharin ai gaw, tara rap ra lam ngu gaw, tinang kaw na lui pru ra ai, hka nu zawn lui pru ra ai lam rai ma li ai. Masum ngu na chyum ga gaw, Ehpesu daw kaba 4 daw kaji 15 rai nga ai. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Nkau mi tsun chye ma, ngai gaw tengman ai lam hpe gwi gwi tsun ai, arawng mi alu ngu nna anhte tsun chye re. Gwi tsun ai gaw kaja, rai timung, tengman ai lam hpe tsun ai hta, tsawra ai myit lawm ra ai. Tsawra ai myit tinang hta rawng ra ai, tsun shaga dat ai ga hta tsawra ai myit lawm ra ai. Tengman ai lam hpe pyi re ai lu ngu nna anhte tsawra ai myit n rawng ai sha tsun yang, manang wa hpe mara tam ai, mara shagun ai lam byin chye nga re. Shaloi gaw, Goliat a grang ai zawn anhte hta mai rai mat ai. Goliat gaw shi hkumhkrang kaba ai, laknak kaja ai, re ai. Shi hpe masha ni yu yang hkrit na zawn rai. Shi tsun ndau taw nga ni teng ai. Dawi shi kaw du ai aten hta, nau kaji tum ai majaw, nye manai agrawp kau de ga, shi maga kaw na yu yang, grai teng ai hku nna shi tsun na re. Rai timung, shi hta tsawra ai myit n rawng ai majaw, shi a tsun ai lam ni a pru wa mahtai ni nhtang hku byin mat ai hpe, anhte chye chyalu rai nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte tengman ai lam hpe tsun ai, rap ra ai lam hpe anhte ra marit nna, hpyi ndau nga ga ai. tsun nga ga ai, manang wa ntsa kaw mara shagun ai lam n byin n tai mat na hte, tinang hta tsawra ai myit rawng nna tsun shaga dat ai ga ni hta tsawra ai myit lawm ai ga rai nga na, grai ahkyak nga ai. Dai ni, tara rap ra ai lam hpe manang ni kaw chyu anhte tam nna, manang ni hpe chyu mara shagun nna nga ai baw n rai nga ai. Manang wa dip up sha yang chyu sha, ndai gaw rap ra tara n re ai, n rap ra ai, tara n rap ra ai ngu nna anhte tsun mai ai n rai. Tinang shada da kata kaw mung, dip up sha hkat ai rai yang, tara rap ra lam n nga ai sha rai nga ai. Ga shadawn, dai ni anhte nawku hpung ni hta, kalang lang anhte alu ni shinggyit ai shaloi, htinggaw mi mun mun, anhte tsun chye ai. Htinggaw hku nna tsun dat ai shaloi gaw, ndai gaw grai tara rap ra sai, rap ra tara rai na sai, anhte myit na re. Nkau mi shani tup hkan tam nna, mun mi n lu tam ai nta masha ni, anhte alu mun mi bang na. Kashu kasha ni muk jahpu hpyi ai aten hta langai mi hpe mun mi jaw lu nga ai nta masha ni mun mi bang na, gara hku mung anhte hta rap ra tara ngu ai byin mai lam n rai nga ai. Bai anhte ndai tara rap ra ai lam ngu ai hpe tsun shapraw ai shaloi, galaw ai shaloi, woi galaw ai shaloi, dawdan ai shaloi, anhte anhte tinang nan lu hkan galaw ai lam hpe dawdan ai, galaw ai lam gaw kaja dik rai na re ngu, ngai hku na dai hku mu lu ai hku re ai. Ga shadawn e, ya anhte hta lama ma ahkyak kaba byin wa shaloi gaw, lusha gam kyu hpyi ga, anhte tsun ai. 2024 lusha gam kyu hpyi ga, kalang lang, ndai 2024 lusha gam kyu hpyi ga ngu nna, woi dawdan ai ni ka-ang hkup dai hta n shang lawm ai. Dai majaw, galaw mu ngu ai gaw anhte matu n re ai. Chyum laika gaw mi tsun ai, Yawhan daw kaba 7 kaw anhte hti sai hte maren, ndai lam ni mahkra gaw tinang kaw na lui pru wa ra ai hka nu ni re. Dai ni, Esta yan Mordehkai zawn rai na, lusha gam ai lam hpe woi galaw lu ai, uhpung uhpawng a ningbaw ningla ni, nawku hpung a ningbaw ningla ni, woi ningshawng ai makam masham lam kaw dinghpring ai lam hta woi tsap ai ni, anhte hta ja ja ra nga ga re. Ndai magam amu bungli hta anhte shakut na ra nga ga re. Ya kalang lang anhte nawku hpung uhpung uhpawng kata kaw mung, hpaji shakat ai lam rai jang, tinang a amyu kata kaw, tinang a ginwang kaw, tinang a ginwang masha, dai hku anhte myit chye ai. Shagrit shanem ai lam hpe anhte hkaw tsun nga ai, ndai lam ni hpe tsun shakut ai anhte hpung up ni, bai na nawku hpung kaw woi awn nga ai ni, gara hpung wang kaw mung hpyen yen bai nhtang wa ai ni kahtawng zawn re, maren mara re lam ni anhte hta n mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte myit yu shara re. Tsawra ai nu wa ni e, manang ni dip up ai hpe anhte law law mu nna, ndai gaw, tara rap ra lam n nga ngu anhte mu chye nga ga ai. Rai timung, tinang a asak hkrung lam kata kaw, tinang nan mung, tara rap ra lam, tinang kaw na lui pru nga ai kun ndai, dai ni anhte myit yu shara rai nga ga ai law. Hpungdim wa ai daw hta, tara rap ra ai lam, tara malang ai lam n nga yang, anhte galaw ai magam amu bungli nlang hte gaw lai lai rai mat lu ai, kaman lila tai mat lu nga re. Dai gaw, Myihtoi Amo daw kaba 5 daw kaji 21 kaw na 23 hta, nanhte galaw ai poi ni hpe ngai n dawng nngai, matsat kau nngai, nanhte a shawa zuphpawng ni hta ngai sharawng awng nga na n rai, gaja wa nanhte gaw wan nat hkungga hte shadum hkungga ngai hpe nawng ya timung, ngai n hkap la na nngai. Hpum sau ai yam nga ni hpe mahku hkungga jaw timung, ngai hpa n nawn na nngai. Nanhte a mahkawn mangwi ai ga a wu ngoi ai hpe jasim kau mu, na a tingse ni a mahku ngai n na ra nngai. Dinghpring tara malang ai lam hka zawn, dinghpring ai lam tut lui nga ai hka nu zawn ngu ai mungga ndai rai n pru shi ai a lahta gaw, ndai hpa majaw pru ra ta, hpa majaw rai ra ta, nga ra ta ngu ai Ndai hpe jaw na mahtai gaw, ya hti ai Chyum daw rai nga. Nanhte galaw ai poi ni hpe ngai n dawng nngai, matsat kau nngai. Tsawra ai nu wa ni, anhte KBC hpung masha ni gaw myit hkrum ra ai lam grai ahkyak ai re. Dai majaw KBC a hpung shawa zuphpawng ni anhte grai galaw nga ga ai. Shaloi e ndai mungga ni hpe anhte dum la na ahkyak nga ai. Poi wa mi mahkoi anhte hte woi galaw kau sai kun? Shing n rai, poi wa mi anhte hte shang lawm kau sai kun? Ndai ni hpe ngai n dawng ai da, ngai matsat kau nngai, nanhte a shawa hpawng ni. Dai majaw, Karai Kasang ra ai, Karai Kasang sharawng awng ai poi ni galaw lu na shawa hpawng ni byin tai na matu, dai ning anhte lang nga ai, ndai Amos daw kaba 5 daw, ndai mahtang gaw, 24 mahtang gaw, anhte matu grai ahkyak nga ai hku re ai. Karai Kasang hte mahku mara rai lu na matu anhte hkungga amyu myu anhte lata chye ai. Dai ni anhte hkungga lam gaw grai chye bang sai, hkungga lam gaw anhte grai chye shakut saga ai. Ndai hkungga ni Karai Kasang sharawng awng ai lam ni tai na matu anhte hta naw ahkyak ai. Wan na hkungga, shadung hkungga, mahku hkungga, ngai hpa n nawn na nngai. Dai majaw anhte la sai hkungga ni kaman n rai mat u ga, anhte myit yu ra nga ai. Ramma ni, kanu kawa ni, grau nna ndai yu ngwi shi shadang ni, dai ni nawku hpung ni hta anhte mahkawn shakawn ai lam grai grai galaw saga ai, grai grai chye galaw sai. Mahkawn mangwi ai a wu ngoi ai hpe jasim kau mu. Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam n rai yang, ndai mahkawn ai nang gade mangwi timung, ndai gaw Karai Kasang a na hta wu ngoi ai nsen tai mat lu ai. Dai majaw ndai Karai Kasang a na kaw wu ngoi mat jang, Karai Kasang n sharawng awng ai. Kalang lang anhte tsun chye, n shaman da majaw shut ai, shut shai wa yang, sharai madat ya myit, nsen n pyaw timung, ga si madat ya myit. N re ai, shawa masha hpe sha anhte sa mahkawn dan ai rai yang, Karai Kasang a na kaw wu ai lam re, nawku hpawng mahkra hpe jahten kau ya lu ai. Dai majaw, mahkawn mangwi ai lam Karai Kasang a man kaw ngwi ai lam tai nga na matu, anhte hta ahkyak nga re. Tingse ni a mahku ngai n na ra nngai. Dai ni Karai Kasang na daram ndai zawn re dum shakawn ai mahku nsen mahkawn shakawn ai lam ni hpe na ra ai Karai Kasang. Rai timung, anhte a kraw lawang kaw na prut pru wa ai lam ni n nga ai shaloi gaw, ndai ni gaw Karai Kasang n na ra ai lam ni tai mat wa ai da. Dai rai nna, tsawra ai nu wa ni e, dai ni, anhte dai ning, anhte lashum ga baw, tara malang ai lam hka nu zawn, lui nga u ga, grai ahkyak nga ai. Myihtoi Amos laika gaw anhte hpe sharin achyin ai, anhte hta dinghpring ai asak hkrung lam lu ra nga ai. Dai gaw makam masham hta gaw gap ra ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte shamu shamawt ai galaw lam nlang hte gaw, Karai Kasang a man kaw tsawm htap nga na matu, tara rap ra ai lam hpe tinang kaw nna shadan shadawng nga ai ni tai sa wa ga, ngu nna ndai mungga hte garan kajan n-gun jaw nngai law. Chyeju grai kaba sai.